en el monte, un tierno mundo interior y el canto del payador hoy eleva otro horizonte. Voy a cantar sin apronte y veré si me hago cargo de entregarle un mate amargo, si cumpliendo sus deseos lo encuentro en Montevideo al joven de Cerro Largo. Aunque yo soy de otro pago, convivo en Montevideo, trabajo y hasta de paseo, lo disfruto sin amago. Montevideo, hoy te hago mi copla cual Ñandú Bay, que tan orgullosa trae el mensaje que se dora con la juventud payadora de nuestro querido Uruguay. El arrancado sereno, como lo he visto, elocuente, y lo ha comprobado la gente, que guitarreando es muy bueno. Mas yo dentro, en el terreno, con un infinito amor, pero él muestra su valor, que es justo que lo demuestre, pero hoy quiero que me muestre sus dotes de payador. Esto está empezando como atizando un fogón. Ahí está en nuestra reunión, el público está escuchando y yo lo vengo esperando. Como suena cual campana, con su presencia paisana, le quisiera acotar, si quiere contrapuntear no se va a ir con ganas. Lo noto que está lerdeando al compañero Arachán, donde sus coplas están lentamente improvisando, pero lo estaba escuchando y sobre el tiempo reacio, aquí aprovecho este espacio para que en el tiempo quede. Pero hermano, si no puede, yo puedo ir más despacio. De que yo estoy lerdeando, no sé en qué parte escuchó, si tan firme empezó el que le viene cantando. Yo que lo estaba observando, cómo le suda su cara. Este joven hoy lo ampara a lo que estaba pensando. Si usted se encuentra temblando lo mismito que una vara. Cierto, ha notado el sudor, lo ha notado porque quiso. Debe ser el compromiso que hoy tiene el payador. Mas no cometa un error, este día le diría en natural armonía. Hoy le dice el payador que no cometa el error de subestimarme este día. Sabe, no lo subestimo, yo sé muy bien cuánto pesa y que tiene gran nobleza, por eso que yo lo estimo. Y asimismo yo lo animo para homenajear la vida con su guitarra
sentida, aleteando como ave. Demuéstreme lo que sabe cambiándome de medida. Buen amigo Diego Sosa, buen amigo Diego Sosa, en la cifra montonera. Ahora enfrentarlo quisiera la payada armoniosa, pero yo escuchaba sus prosas y Coitinho no lo esquiva. Este concepto se estriba con un placer infinito, pero esta no tarde, Dieguito, no la va a sacar de arriba. Desde los tiempos de Artigas, desde los tiempos de Artigas, esta cifra montonera en el tiempo reverbera y a mí, mí mismo me obliga a que decantarle siga en una forma quisiera. Salud mi rueda campera, oh mi rueda campesina, por Hidalgo, por Ancina va esta cifra montonera. Recuerda tiempos aquellos, recuerda tiempos aquellos que son muy lindos cantar y poderlos recordar en el canto, en sus destellos. Pero yo sigo con ello, vengo más acá, hermano, hacia otros tiempos paisanos, los recuerdos con agrado del Ido Cuadro Delgado y Don Luján Arellano. Cierto que muchos se han ido, cierto que muchos se han ido, más viven en el recuerdo y el entusiasmo lo pierdo con el decir aguerrido. Hoy quisiera ser cumplido, puesto que me llamo Sosa, recordarlo en esta prosa para que una cuenta salde, que viva el nombre de Recalde, lo mismo que Julio Crosa. Pucha, qué lindo cantó y ganó un aplauso grande, porque su copla se escampande en un arte singular. Y ahora lo quiero invitar a la Cestilla de Hernández, hoy cantando aquí esas cosas en la lírica poesía. Es más grata la alegría, lo pienso en el tiempo lerdo, y se hace grato el recuerdo en su voz como en la mía. Ahí anda el paisano Melo, y yo cantando en Cestilla, canta como maravilla aquí Don Richard Coitinho, y así me inspira el cariño pa' pisotear la gramilla, para oler la tierra arada y de entrarme a la campaña, porque el payador se ensaña de hacer hoy las cosas nuestras, y este verso se demuestra cuando se deja la maña. Lindo cantar en Cestilla, y ahora viene la sonancia donde el payador les deja los ecos de su garganta. Lo acompaño, compañero, al compás de la guitarra, voy siguiendo ese camino que brilla como alborada. Quizás son pobres los versos, pero con gustito a patria.
cierto en rumbo de asonancia, también se puede cantar y dejarle a nuestra gente todo el hermoso pregonar. Pero hago una cuarteta por hacer así otra cosa, para llegar a la meta, puesto que me llamo Sosa. Si otros la improvisan, yo también la he de hacer, porque la patria precisa que vuelva a reverdecer. Continúe, compañero, que así me nota tranquilo, y haga sonar el madero en rumbo de algún estilo. Qué cosa linda el estilo para cantar este día y reafirmar la poesía como lo hago tranquilo. Y te voy siguiendo el hilo con un infinito amor. Voy a cantar, sí señor, así poniendo mi esfuerzo, y homenajear en mis versos al canto del payador. Aquí cantan dos pichones que han revoloteado las alas. Con estas coplas bagualas se alegran los corazones, se reviven las tradiciones de la trova campesina. La gente escucha y opina que este canto es tan hermoso que estaría tan orgulloso el grande Carlos Molina. Por Molina, por Barriento, por su pago y por el mío, dejamos el atavío, hoy con tanto sentimiento. Que no se le lleve el viento a esta payada amistosa. Mi gracias y entre otras cosas, mire qué hermoso cariño. Va un abrazo de Coitiño que hoy les deja junto a Sosa. Muchas gracias. Gracias. Richard Coitiño, Diego Sosa, en esta primera payada de Contrapunto en la tarde de hoy, acá en el escenario Carlos Molina.